Brother, if you reason the difference between pastor wey dey Nigeria and the one wey dey Europe, the one wey dey Europe, if you depend of the pastor work, e go pay bill, and e go still pay water bill, different, different kind of things, and you no fit talk say dey do pastor work without e no pay landlord. And the one wey dey Nigeria, e just a big difference dey. Okay. The one wey dey Nigeria, they just depend of pastor work, they no wan work. Okay. And they still want make their church member, make they still dey lazy. Okay. Na the problem wey we dey face for Nigeria, why, if you see am say Buhari, they talk say Nigeria youth, they are lazy youth. And the thing trigger me very well. Okay. And I come reason many things. Many things dey go for social media now. And since wey the Buhari talk that word, I come reason am say most of the pastor na dey cause the curiosity wey we dey face. Youth, they no even want make they work. They just depend say they wan go church from Sunday to Sunday. Without you no work, all those miracle of a thing, God, you can't sleep for bed. God will answer you without you no work. E can't possible. So wetin you dey try talk say the ones wey dey there dey work, the past. Without pastor wey dey Europe no work, they go lock their church. Bill go come. They go pay bill. Very important. So the one wey dey Bongo nko? The one wey dey Bongo, even Buhari supposed to call all those pastors lazy adults. No be the youth. The youth, they wan see imitate them. If you enter different, different streets now, you will see am say na church. You will see one street before you reach, let's say normal Yona, you will see about 20 church. All those one, if they work 8 hours or 9 hours, if they reach house, they no think about say they wan go enter church, say make they do one or two things. They will dey go church from Monday till Sunday. You dey reason me? All those things, I see the reason I say na because of say lack of knowledge. So give me more difference now. Wetin If you reason am now, wetin dem dey do for Nigeria, if they do am for Europe, they go arrest them. Like wetin? One, they talk about miracle water. Where you wan come, person wey go do 8 hours, you wan come tell am say make come go buy water for miracle, make for fee, make landlord no come collect house rent, or make dem no bring light bill come for this earth, for Europe things. E can't possible, my brother. Make we leave wetin dey Nigeria. You know, if you reason am now, from the top come down, na dey kill the Nigeria. Even the pastor wey we even put hope say the Christian pastor, na even dey kill the masses. So all those miracles wey dem dey do for Bongo, you know, All those one no be miracle. Person wey no work, e wan dey depend for miracle. If person tell you say you go get visa, without you no work towards that visa, how you want to get the visa? You get one wey dem dey do wey dem say miracle alert, dey wey dem go pray, money go All enter those one na fake. Dem wan use am take, if you see am now, wetin dey happen for all those Nigeria government? We youth wey no get anything, wey dem no get papa wey get on top of official. Now you reason am say all those one na dey go prison. People wey get more chest, dem no dey go prison. So tell me more now, between the Europe pastor now and those Nigeria own now, which one you think say na him better pass now? Na the one wey dey Europe. 200%. Na the one wey dey Europe. The one wey dey Europe, if e depend on the, according to the way wey I take talk since, if they depend of all those free tithe, my brother, if landlord come, if they bring light bill come, just a room self-contained apartment wey I carry, they carry 820 euro for bill come for me. Just 2 months. Okay, pastor come depend of offering and tithe, or he wan come do miracle for Europe, wey the Guarda Finance go reach where e dey, make come do the miracle, make dem dey see am. E go go prison. Dem know wetin dey sup na. Dem know they suppose to use their conoche. If dem no use am, my brother, the prison wey dem go cut for dem, dem go go school tire for this. E clear. Wetin be one thing wey you like so much about Euro pastors now? The Euro pastor na im be the best. The way wey dem dey teach the word of God, I even like am more than the Nigeria. The Nigeria na, if you reason am, na competition dem dey. All of them, dem want make dem do one or two things, make their church, make people dey come. Here now, if you come, if you like, you come service. Dem no beat you. Dem no say you fit even call, maybe pastor call you now, or your church member dey call you say Inside the two, who get money pass? Those Euro pass and Nigeria pass? My brother, you know say Nigeria, dem dey do one or two things. Na Nigeria pastor go get money pass the one wey dey Europe now. You know, so all those one, they need to work feed their family. Dem no depend of that church. If dem do anything, one or two things, dem do all those miracle of things, miracle of water, miracle of soup, miracle of olive oil. Na we dey do olive oil for here. If you reach all those Sicily, dem dey do all those olive oil. Nothing wey dem no dey produce. Wetin dem dey put for person head, na here dem for dey produce am. Even the people wey bring Christianity come Africa, even the youth, dem no dey go church. If dem don reach about 50 years above, na dem dey enter church. I don verify for everywhere. Okay. I don see many things. I don spend about 9 years plus for here. I dey see wetin dey go on. The youth no dey go church. Yeah, all the youth no dey, wetin dem wan go do. The one dey go school, dey go school. The one wey wan work, dem wan work. Dem wan make dem buy flashy car na. The one wey dey Nigeria now, dem wan make pastor just pray for dem. Tomorrow you go, if you buy water of miracle, you go buy latest car. All those things no fit occur for Europe. So you no just believe in all those. No, all those, you know say if you dey Nigeria, you be like, you behave like Nigeria. If you don enter Western world, you know say things, we dey miss many things. If you reason China now, you see many things wey dey, people wey dey about 5 to 7 years, dem dey go into skills. Some dey learn tailor, some dey learn how to do mechanic. Many things wey dem dey do. Nigeria now, you see small pikin, dem dey learn how to praise, dey do praise the Lord, do all those one. Low mentality dey worry us for Africa. When me even dey, you know say if person never comot for house, you no know wetin him dey miss. As we don even dey here now, my brother, Nigeria dey go down, no be up we wan make we go. All those leader, all those wetin dem call am? Bala blue. Bala blue. All those one, dem no get wetin dem dey do, my brother. All those one, if dem wan tackle Nigeria, if dem give many church tax. So as you dey now, you no go like to go back to Nigeria finally again? My brother, oh na oh. No matter dem say many, many all those Christianity dey spoil everything. Which advice you get for people dey watch? The advice wey I get for Nigeria youth, make dem find one or two things dey do. Okay. Even the people wey even dey do button, if dem see small money, make dem invest. Okay. The investment na be the key. Oga, e clear well. Thank you so much. You are blessed. I hear. Peace.